Da ni'n byw ar yr un safle a gwaith sydd yn bendigedig i drafeilio dy waith bob bore. Dio ddim yn broblem, sem llawer o draffig, does ddim stres. Mae byw ar yr un safle a gwaith yn dod â un neu ddau o ryw bethau efo nhw sydd yn clymu chdi. Da ni'n gorfod bod yma dros nos am fod y Beible yma. A bob un a hyn wyt ti'n cael pobl sydd yn cnocio dy drws, ti'n gofyn mewn i tŷ, a pryd mae'r tŷ'n gored a un a llall. Mewn ffordd wyt ti'n darn o'r atyniad, ond mae o'n bris isel ofnadwy i dalu am fod yma dydy. Mae o'n le sydd yn fendigedig ac yn distaw ac yn llonydd i fagu teulu yn eto ti'n meddwl am nillio gwell. Mae'n fraint cael rhannu y trysorau sgynna ni fel ymreadolaeth. Mae yna ni fel Cymru am o'n ni i fod yn reit da am sgwrsio a siarad. Dwi'n meddwl bod o'n ddarn o natur ni. Yn hun, dwi wrth y modd yn cwfwr gwahanol bobl, siarad y gwahanol bobl. Ti'n dysgu bob dydd. Bob dydd. Dwi'n bwys be wyt ti'n feddwl wyt ti'n wybod. Mae'n rhywun wedi dod mewn bob diwrnod a dweud rhywbeth o'ch di mewn. Dewi da. Oes am llawer weithleoedd eraill. Ti'n di gael hynny. Ac i gael y cyfle yna. Gyd i'n gwell o chi.